Gɔaa, cɛ gɔaa ki dee lar ɛn ɣöö nɛɛri yɛ kɛ mal ɛn walɛ. Kɛ cäŋ kɛ 19 kä pay 3 ruɔ̱n 2026 ɛn dämandun yɛɛr. So lar yɛ tɛth lɔaac yɛn bun da̱ŋ diɔ̱k tin lan ka ner. Kä ner ni diaal in la bä kä social media tin la bä page la ruac ki jɛ mɛ bi kɛn bä luak kä tin lat kɛ page. So lar yɛ tɛth lɔaac ki jiök yɛ bia kɛ mal kɛ jɛn cäŋ mɔ. Ɛn cɛ ben kɛ kɛn lɛri comni kɛn ta̱a̱ gaŋ la na lat kä wä dee kɔr gaŋ kɛ gua̱n tɛɛr. Cɛ tekɛ ka da̱ŋ diɔ̱k ti go̱o̱r wä lɛl ben com kɔn walɛ. Kɛ kɛn nyin kɔn ti ti ci thuk ti. So jɛn com bä tini jɛn thin ɔ. Ya pɛl. Kä ŋot kɔn lat kɔn jɛ la lat mi dit. So ka da̱ŋ diɔ̱k tin cɛ ben kɛ kath nhiam. Tëëkɛ riɛn mi go̱o̱r ɣöö bä la̱r naar jam wanɛ kiɛ nɛy ti la cɔal Nathir Anuɔɔrä. Riɛn mi ca lat wut jiɛŋä mi cɔal i̱ Bol Anuɔɔr. Inɔ Bol Anuɔɔr cɛ ruac tëëkɛ statement ni lat ca share ni nɛy ti ŋuan cɛ ben jek bä kä page dämandan ma cäŋ cɛ duɔ lar thin, but cɛ share mɛn statement ni gɔ̱a̱r piny dɛ. So go̱o̱r ɣöö bä Nuɔɔrä ku la duɔr kui̱dɛ kɔn gua̱n com bä. Inɔ agenda rɛwdɛ kiɛ kath rɛwdɛ bä ruac kɛ group ɛn la, ɛn group ɛn thim bɛ luäk kɔn. Kɔn Nuɔɔrä la nɛy tin ci rɔ moc kɛ buɔ̱n bi thim bɛ luäk na kä ti jiäk ti bɛc bɛc ti wä kɔn kɛ jiäk ti. So bä ruac kɛ kui̱diɛn kä bä kɛ lar yɛn wä kɛ ŋa̱a̱ni kä nɛy tin kɔn ti ji̱ dan la yɛc ti thil bi kɛn lɛt kä naath ti cɔal Nuɔɔrä. Mɛ la guudiɛn ɛn tëëkɛ mi go̱o̱r wä bä lar kɛ kui̱ Nathir. Nathir tëë ruac mi ca jiɛc mi dan kɛ ben dɔl rut cɛ lar mɛ Nathir. Dee lɛl la ŋa̱t la state la dee Malakal headquarter dee wut kä Nathir. So cɛ jɔɔc inɔ cɛ pɛl tekɛ social media ŋot jal jɛ mi kua sharing kɛn video in tëë wal. Kɛn cikɛ luny ruac dee thin ŋot bä kɛl bä ila luɔt in go̱o̱r ko dee Nathir mɛn ca analyze kä cɛrkä. Mɛn diɛ wä dee Nathir dee lɛl kɛ la state. Inɔ mi kua yɛ tok kɛ mɛ nhiam ala Bol Aguer cɛ duɔr gɔr, cɛ lar ni ɣöö kɛn cɛ wee they call themselves IO when they attack us and call themselves civilian when we repulse them back. La jɛn mi ca, mi cikɛ nɛy, mi bä kɛ nɛy kɛ Nuɔɔrä. Ɛmɛ kɛ nɛy bi ri cɔl IO. I̱ yɔn ci nɛy kɛ luɔc jɔk kiɛ nɛy ko̱r bi luɔc jɔk. Bi rɔ̱diɛn cɔl kɛ civilian. La ta̱a̱n ku kɛn gaal ben näk kɛ jɛ. So riɛt ɛmɔ ɛ riɛt bec bec. Ɛ riɛt bec bec. Kä jɛn ɛ lat yɛ kä video pan mi lar jɛn ɣöö la ciöt mi cɔal IO ca naŋ kä disabled people, ca naŋ ki nɛy ni thil luaŋ, ca naŋ kä mɛn, ca naŋ kä gaat, ca naŋ kä dɔŋ. So kä nɛy tɔ̱ kɛn cɔal kɛ tɔ̱ SPLM IO ba kulɛ näk kɛ jɛn ciöt ɛmɔ ku näk diɛn ŋa̱c jɛ ci human right cɛ nhɔk. Duŋni ɣöö ko̱ ci ja̱a̱ŋ rɔ jek ala pɛl kɛ kɛn pɛl kɛ kɛn pɛl in bikɛ käp ɛ cäŋ kɛl kä bikɛ nööŋ riɛk ko̱ ci Nuɔɔrä kɔr in päl. So ci kɛn lɛt ni ɣöö tɛm mɔ ba Nuɔɔrä nak kɛ jɛ. Inɔnɔ. Cɔl kɛn a SPLM IO yɔ bikɛ na kul wä nak bikɛ gaat kul wä nak kɛn mɛn bi kɛn wec ci nɛy kɛ wä nak ko̱ ta SPLM IO tëë ji̱i̱diɛn. Jɛn cukɛ pɛl thok gaar mɛ. Nɛmɛ riɛt tin ti lat kɛn kɛ ti kɛn ja̱a̱ŋ. So lat kɛn kɛn nhiam nɛn kɔn ti cɔal Nuɔɔr Wɛw. Inɔ raan statement gɔr ku ɛ cäŋ ca la nhiam dee guic Nuɔɔr Wɛw ni kɛ bä kä social media cɛ mi guic kɔn ti kɛ riɛt ti jiäk. Kɛ riɛt ti jiäk. But ku ci nɛ kɔn jɔɔc cikɛ thil cär ti gɔw. Ruut ki luäŋ kɛn kɛ kɛ ruɔt. Luäŋ kɛn kɛ kɛ ruɔt. Kɔn SPLM IO i̱ ber Nuɔɔr. SPLM IO ko mi nak gaat tiɛn kɛ jɛ ci mi lat yɛ pan kä nak ram mi thil luaŋ mi dɔ̱ ti ŋi̱th kɛ diw ram mi duɔ̱ɔ̱ny mi jal luaŋ kä nak dɔ̱a̱ŋ di̱i̱t. So ŋa̱ dee wä pal mi la Nuɔɔr mi cak bɔm a jɛl. Duŋni ɣöö kɛn kɛ tuul cɛŋ kɛl bi riɛt ɛmɛ bɛ kɛ jek. Bɛ kɛ jek. Tɛ̈ la wa jiɛc nhial ja̱a̱ŋ ba dee ɣɔn dee kɛ yan. Ba la kua̱k thi̱n ba wee kä ca yɛn kömi wa wee yɛn. Bi tha̱a̱ŋdiɛn tɔr ka̱n kɛp ɛn gɔaa bikɛ rɔ bar. So bi jɔɔc bi thil ram ku Nuɔri influence cua te ko̱r bi nɛy diaal rɔ jiɛc bi Nuɔri jiɛc kɛɛl ba kɔn ben joc kɛ ŋäc kɛn weakness diɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ŋäc kɛn ɛ mɛn gaŋ kɛ kä ɣöö bikɛ buɔ̱m ɛ ŋi̱eth. Ci ɣöö ku dee kɛ pith ni Nuɔri puc dee kɛ Nuɔri lip. Cɛ tëë gat mëë nɛn pan kä jiɛn guam ca thur gat mi ci rɔ buk pɔk kɛn ja̱a̱ŋ bar kɛ dhal rɔ buk pɔk cɛ rɔ buk pɔk ɣɔɔkɔndan. Cɛ kilɛny ni cu bakɛl yɛ lɛl cɛ munikiɛn kiɛk piny la thɔŋ kinikiɛn kɔn cɛ thar in cuɔk nhial yɛ kiɛk kut ɛ kuɔk la kuɛn. Cɛ wä mɛc ɛ tɔ Ɛ baŋ ca ka̱p kɛ mec kä cikɛ nuɔɔrä dee mɛ lik. Jɛn ku la ben rɛy nhial bɛ ku lɔ luak ci pa̱nykiɛn dee ko̱o̱r bikɛ shabab tin nuɔɔrä bi kɛn kɛ mak bi kɛn gɔaa bɛ gɔaa kɛ ɛ baŋ. Ja̱ŋ thilɛ luɔt. Luɔt dee ciɛ ku lɔ ben jek ala ɛ kuk nath kɛ yio̱w kɛnɛ kac ka̱ny ni kɛc ɛ kam ni nath. Inɔ ɛ jɛn moc ja̱ŋ kɛ lɛ la dɔɔr ɛ ci ben kä nɛ kɔn yal nuɔr wɛw ti ɛ jɛn ku ja̱ŋ moc kɛ power ci power mi dee la jɛn la puɔ̱ny dee i̱ dee ku lat ɛ jɛn i̱ tɛɛr ɛ ko̱r ɛ jɛn kä lɛ ŋa̱t. So riɛt tin tiɛn kɛ gɔaa bikɛ na kɛp kɛ nɛy ti rɛc mɔ tɔ̱ kä riɛt ti kɛ riɛt jiɛ kä riɛt na gaat kɔn. Inɔ kɛ ram ruac ɛ Mosul gat i̱ cɔal i̱ Bol Anwar. Ɛ Mosul ruac ɛ kɛ pay bärɔw diɛ jɛ pay bärɔw kä 2025. Kɛ cäŋ ruac ɛ cäŋ bärɔw kä pay rɛw kä pay ŋuan, sorry, February. Inɔ ɛn ni gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn agenda dɔ̱ŋ bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ jɛ nɛ. Ɛ la kɔn te kɔn kɛ guɔ̱rɔɔmni ti thim bi kɛn lät kä kɔn nuɔɔrä. Ki bun cɔal kɛ bun kɛ buɔnɔ ni jɛn group kɛ thok nuɔɔrä. So te kɔn kɛ bun ti thim bi kɛn lät kä nuɔɔrä. Useless group tin thim bi kɛn luäŋ kɔn ɛn kɛl ci kɛn duɔ̱ɔ̱r bi luäŋ financially, ci kɛn duɔ̱ɔ̱r bi luäŋ bä kä ruac. Ci kɛn thil bi kɛn luäŋ bä physically. So bun tɔ la nɛy ruac thi̱n gua bɛɛr mɛ kɛɛliw ni mëë tuɔɔk ɛ social media ni mëë thaar. So ci jɔɔc i̱ ruac naath thi̱n ti ka̱r guiɛ mɛn di̱i̱t ku ka̱r guiɛ kɛ na la tekɛ nyiŋkiɛn lät kɛn kɛ guam mɛ cakɛ la pal thi̱n. Ca pal kä mɛ lät kɛn ala group mɔ group nhiam kɛ göök ka̱a̱cni. Göök ka̱a̱cni thöm bi kɛn nööŋ na ku ɛn ta̱mɛ mi wa guic jɛ ɛn ko̱rä mi kä ja̱a̱ŋ lat jɛ kɛ cɛytani. Ja̱a̱ŋ lɛt kɛ göök mi bäkɛ ma däkɛ rɛy nuɔɔrä kä cikɛ nuɔɔrä lɔcdiɛn ri̱t la ci nuɔɔrä ci lɔcdiɛn cɛ kɛn ci kɛn lɛ ti̱i̱m ɛn ɣöö da̱kä ni wecdiɛn la wec dua la yɛn wec ɛ däŋ yɛn ja̱a̱ŋ kɛl waŋ yɛn tiɛc ci lɔcdɛ rɔɔdɛ ri̱t. So cikɛ na tuth kɛ cikɛ nɛy tin jäl kɛ kɛɛl kɛn kɛ tueth kɛ göök. Kɛn kɛ la̱t. Inɔnɔ kɛ ɣöö gök jiäŋ kä ŋäc kɔn ɔ mëëdan la lɛŋ ɛ gua̱n kɔn ɔ ti la ram a lar ɣöö kɛ ruɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ ɛn bä na gaŋ thil ram bi ria̱r dɔɔr bä ti la̱t bä na gaŋ. Kɛ ram ɔ nööŋ nhial kɛ ram ɔ lel ŋu kä gök cɛytan kä kɛ tekɛ kɛ cɛytan dit. So kä gök cɛytan diɛ jɛ dee buɔ̱m ni gök kuɔth kä kɛ. Ɛŋu kɔn a lat jiɛ göök cɛytan ɔ kä tekɛ thi̱n kɛn göök ka̱a̱cni ti̱ti̱. Mɛ kua̱l cɔl göök ka̱a̱cni mɛ köök kɛ la göök kuɔth kä köök tekɛ kä luaak kuɔth kɛ Christian. So dee jɔɔc dee buɔ̱m ni kɛn kä göök cɛytan ti mi lät kɛn thuɔ̱k. Ɛŋu jakä na mɛ pal ni ciaŋ la kɛn wiɛɛk ni ciaŋ kä Addis, wiɛɛk ni ciaŋ kä Uganda, wiɛɛk ni ciaŋ mi ni kä wiɛɛk ni ciaŋ kä Gambel. Kä ci kɛn göök ti tiam bi ba wiɛɛk diɛ liŋ. Ɛŋu lä kuɔth ɛ kä mɔ. Ɣöö thilɛ thuɔ̱k lät kɛn. So pal kɛ raar la symbol bi raan pal kä social media bi duɔl lat cɛ gar mi a cɛ nɛn ni guam cua. Ɛn lɛl ɛn tha̱a̱ŋdiɛn mi lɛl ŋän la guic ciɛ comedian bä lɛ thiec ram mɛ comedian ba wee i̱ gök i̱ tëë thi̱n la lot ni jɛ lät ni jɛ. Ɛn wa gar cɛ lot ni ram mɛ ni jɛ rɛ ni ji̱ luaak kuɔth ba wee gök ɛn di̱i̱t tëë ni kɛ luaak. So cɛ jɔɔc kuoth ŋa̱r kɔn kɛ jɛ an kuoth bä bä kɔn gu lo̱k bä kɛn ti lät kɔn ti. Köö ŋa̱r cä nɛn gua̱a̱ mi lar mɔ cä dee dɔl. La ri̱iŋ, la ri̱iŋ, la ri̱iŋ. Bɛ tet lɛl nɛ, bɛ tet lɛl nɛ, bɛ ciek nyoth, ti ciek nyoth mi mual yath piny. Bɛ ciötdɛ lɛl la lath ciötdɛ, ti ciötdɛ nik nik. Bɛ tet lɛl nɛ ciet. La ber fan. Inɔ. A wa tukɛ ni yiëë jiɛ raar puɔ̱ny ran. Kä cɛ bi luaŋ. Ram mɔ thäm bɛ luaŋ, köö thäm bɛ lɛt kä family dɛ. Cɛ pur in tɛ̈. Kä dɔɔc cɛ gɔ̱r. Kɛ yɔc cɛ ben luaak kuɔth thil mi luaŋ ɛ lɛt kä na cɛ kuoth cɔl bɛ raan luäk. Ɛ useless. Tëë ram kɛl mi cä nyɔk ɛ nɛn mi ŋi̱i̱c na ka wa cɛ mɛn guɔ̱r ka Awasa. Yɛn nɛy ti mɛn kun naŋ ka Awasa. Nɛy tin te ka America kɛnɛ kä Western world kɛl kɛ nɛy tin te kä Gambela tin te yio̱w ti mɛn kiɛn naŋ ka Awasa. Cɛ mɛn wä naŋ mɛn tin te ji̱kiɛn yɛ wä naŋ, yɛ wä naŋ, yɛ wä naŋ dɔɔr. Wi̱i̱ pa̱a̱m thɛr jiɛn. Bun a pal wi̱ni. Tëë gua̱th da̱r ɔ tëë riɛt da̱r ɔ tëë lat ɛ nɛn mi ku la different video. Kualɛ no̱o̱ŋ ni kɛɛl kɛn kɛ kɛn ɛ video kɛɛl lat kɛ cɛŋ kɛɛl. Cɛ lar ni yɛn lat ni ti la ra jiɛc kɛ run waŋ ti la diɛɛr kä ŋu bɛ cam run ti la wä lɛ kɛ ji̱ dueer. Ram ŋäcɛ te cuŋ nhiam kuɔth cɛ diɛɛr la but ni ni̱n kɛ ŋäcɛ jɛ kuändä ɛ ben baaŋ. Kä cɛ diɛɛr kɛ cua diɛɛr kɛ ɣöö bia yio̱w jiäkni yio̱w bikɛ ben. Inɔ. Ala mi lar jɛ la kuɔ nɛy di lät kuɔ di define kɛ ji̱ dueeri. Kä kän nɛy di wä luaak Kuɔth go̱o̱r ni ɣöö bi na wä luaar. Ci raan bel te duer. Bɛ cu nyoth gɔaa ni wee ci lat ca duer ci min mëë ca wee kɔaŋ ɛ duer ci nɛy ti ŋuan Christian cikɛ kɔaŋ päl. Mi ti luaak Kuɔth la ji̱n Christian bi kɔaŋ bi cu päl ci wä math kɛn tap. Kuɛ ca naŋ kä wakä dueer. Ci Nuäär cu mobilize kɛ puc ci ram mi te luaak Kuɔth la päli. La bumɛ te dɔn bɛ math. Inɔ. Mani lat ni ba päl Christian ba lat päl. Mi go̱o̱r ni thuɔm nɛy di liŋ ruacdi tin ku pal mɛn ji̱ Awasa ti kɔn tin ku wi̱diɛn thiäŋ. Ɛn ni ɣöö bikɛ lat cu päl bikɛ nyuur ba. Kɛ ɣöö bi kɛn ɛ ŋa̱c i̱ mo̱o̱ na wä lɛt ba duer bɛ jɔɔc ji̱n gua̱n dueer mi wi̱i̱ a loth lɛt kä kɛn bikɛ cɔwkiɛn köök kɛn go̱o̱r raan ɣöö dee luaar. Kä mɛ cɔwdu bä go̱o̱r ɣöö dee luaar ci rɛw bikɛ cɔwkiɛn kulɛ jiök pal lat mi wä lat mi wä cɔwkiɛn lat päl kɛ ɣöö bikɛ kula nɛy ti gɔw ti ji̱ cuŋni kä i̱ pa̱ny mɛn lɛt päl ca bi tuk ɛ buny dho̱rikiɛn bikɛ jur bikɛ bi bäny nhɔk i̱ ti na dhɔr baŋ kɛ Christian i̱ ci kɛn ŋa̱t rental fee ci kɛn ŋun la yio̱w jɔr duëël bɛ gɔaa. Kua bi kuɛn ben mi bi pɛn nhial a puc a bi raan jiäkni duel bunykä kä Awasa ca jiäkni yio̱w ti kual kam ni kɛ jiɛ cɔwdu ki ram kui̱ support. So tɔ̱tɔ̱ kɛn nyothɛ kɛ nɛy ti jiɛ ni kun ɛ la gak jiɛ guamä kɔn nɛy ti kual ku kɛn nɛy la introduce nɛy ti kɛ cɛytani. Ba ilɛ wä naŋ kä wä lar ni ɛ thil Kuoth Kuoth thil thi̱n but cia pal ci kɛn pal jɛ ci kɛn pal Kuoth lɛt kɛn nyiŋkiɛn kɔ̱kiɛn go̱o̱r kɛn dɔŋ tin tekɛ mɛr kɛmɛ kɛn go̱o̱r yio̱o̱ni. Liɛm yio̱o̱ni kä na yɔ bi na wä moc luaadu bi muckiɛn bi kul naŋ bi kul wä lɛt gɔlu. Ku nyiŋ na lɔ kual kö kuël ɛn ɛmɛ kö mi ci na jiö bia muɔcä ɛŋu ci raan kual lar ɔ bia muɔcä. Puɔcɛ kö lar jɛ muɔcä bɛ rɔɔdɛ kul cɔl Kuoth moc Kuoth kɛ muc. Bɛ kul wä ka̱n jɛn la jɛn kul a Kuoth ɛn kual muc muc. So nɛy tɔ̱ thim bi kɛn lɛt kä na. A duŋ lɛt kä la dol kɛ muc bä bi kɛn kɛ dol bi kɛn kɛ dol yɔn ca ŋun bi kɛn a jiɔ ŋuɔn kɛ bi raan naŋ ni kɛn diaal ci duɔr bi ka̱n thi̱n köö cikɛ nyiŋ ku bikɛ naŋ gua̱a̱ ci na cuc thi̱n ci rɛy lɔɔkä kɛn rol ga jiök ji̱ kɛ da̱k kɛ Fangak bia naŋ thi̱n bia wä ka̱n na. Kɛn diaal cäŋ kɛɛl yɛ dee dɔth kä yɛ dɔ̱ dee yɛn kɛn ni transport mɛn kui̱ yɛn kɔt kɛ jɛ köö mi cia ŋa kɔk la bɛl ki ŋa̱t bia wä yɛ kööt thi̱n. Jɛn gua̱a̱n dee kɛn useful dee ŋa̱c yɛn wä lät kɛn thuɔ̱k. Kɛ cɔl ni na bia ŋuɔ̱n yio̱w ba kä wä luäk nɛ kɔn cuc ti. Cu cɔl na muɔc Kuoth yio̱w kua kam mi kä thil mi cuc ji̱. Kɛ ci kɛn cuc ci kɛn ti gua̱a̱ köör ci kɛn ti gua̱a̱ cuc kä tekɛ ni wi̱i̱ algan ti kɛn kɛ jur kɛ yio̱w tin ku kɛn lɛ ji̱ kɛ muc ti ti kɛn muc luäk kɛ jɛ. Ku ram rɔ da muc nɛ kɛ da̱ŋ dhiec bi wä muc gua̱a̱r di gɔl kɛ bi wä ŋiɛc kɛ mi ci tekɛ Baibol. Ba i̱ kulɛ kam yio̱w ti la muc. Nɔmɔ ca lat ɛn tɛmɛ ya wee lat jɛ mɔ bi na bɛ raan gua̱a̱mɛ. Ɛn tëë ji̱ ŋak nɔam ti di̱t ti lɛl ɛn gua̱a̱ ti ŋak guɛy ti thil luɔt ti nonsense thing ti thil sɛn bi kɛn mɛk kä thil mi bi kɛn luäk na. I̱ wa ca dee lar. Ala Christianity ci ɣöö cɔal ji̱ Christian ci jɛn jɔɔc ɛn bi jɔɔc kɛ jɛ i̱ jɛn Christian mi cɔal na Christian nuɔɔr kɛn diaal dee lar kɛ Christian kɛ ya kuth guɛy dee kɔn ya pal nɛy ti ŋuan. Dak nɛy ti lɛl kɛ pal ɛn täm ɛn raan Christian. But pure Christianity ram pal mi guur ŋuɔ̱t in tekä Bible. Ci ram mi la ni kɛn ti lat kɛ göökun tɔ̱ kɛn kɛn ŋiɛc ka̱a̱cni. Inɔ kɛn gɔrɔm tɔ̱tɔ̱ göök ka̱a̱cni kɛn nɛy ti ŋi̱i̱c na kɛ kac. So kɛn nɛy tɔ̱ kɛn nɛy tin useless kä community. Tin ku community lɛ destabilize. Dɛl kɛn community la bɛ thil luaŋ. Kɛ woc kɛn a kä lat. Kä woc kɛn a kä cua ci kɛn lat cɛ lat mɛn ɣöö kä video nɔŋ cɛ lar i̱ ji̱n ci bi diɛɛr kɛ rɔɔdu. Ɛ cäŋ go̱o̱r a näkdu bi tëë la ci rɔ bi gaŋ. Nɛy ti nakä nhiamdiɛn ɛ Gambɛl tɛt mi ca raan cɔl a jiɔc a ram mi näk a bɛr dee jiɛc lith. Cɛ dee jiɛc lith kä mi ŋi̱i̱c jiɛc ci raan dee luäŋ jiɛc lith ŋu jiök na cua rɔ gaŋ. Ŋu na thuk lia̱a̱ bik ŋu lɔ lɛl kä ruaar wi̱i̱ mɔɔn. So kɛn nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti cot kä community piny. Yɛr kɛn duɔɔr kɛ useless kä community thim bi kɛn luäk na. Group in dɔ̱diɛn kɛ cuäär. Cuäär in tekɛ Gambɛl kɛn guäth in kɔ̱kiɛn. So cuäär tekɛ many different classes. Tekɛ cuäär tin kuäl officially la bi raan lɛ la kuäär bɛ kuak nuɔ̱ɔ̱r bɛ kulɛ wä kual. Example in di̱i̱t ka kɛm chairman tekɛ kɛmni. Inɔ. Wekɛ mi kuäl kɛn kuak la bɛl tin kual kam gaat kɛn ŋa̱t kuäl kɛn kɛ. Ku kɛn lɛ kual kɛ buny kɛl in te kɛɛl kɛ la coordinator kɛn kɛm protection tin citizen ku kɛn lɛ kuäl buny bi raan tha̱a̱ŋ ŋɔ̱a̱n naŋ. I̱ wa lat i̱ ji̱n kuäär kä i̱ ji̱n cuɛr. Su ram mɔ useless thim bɛ luäk na. Kɔn ɣöö cuɛr. Mi kuäl kɛɛl kɛn buny, buny ŋa̱c ɛ cuar cɛ bi li jiɛn bɛ cuɔ̱ŋ refugee wä lat. In powerful way. Ko ji̱n mi ji̱n corrupt, mi corruption lat ca ŋa̱c ɛ ko̱l lek ni kur. Ci ji̱n ɛ weak. Ci ji̱n ɛ weak according to leadership. Ci ji̱n ɛ weak ko yɔ ji̱n lar duɔr ci dee bɔm. Kä ca lo̱k ɛ nɛy tin lɛr ɛ kɛ. Ba lo̱k ko ŋa̱c ɛ yɔ ji̱n rit ɛ thi̱n. Ba ji̱ jiök mɛ ji̱n cuarɔ. Mɛ ji̱n mɛ lɛl cɛŋ ba ji̱ woc kua̱r bi biɛt. Ci thil power ɛ wan. Thil mi dee lɛ lat mi dee wä lɔc nath. Inɔ. Ji̱n kuäärä mɔ mi kual nyiŋ nath official. Kä ji̱n kuël in lat kɛ official la bi kual. Hi ji̱n kuäärä gul kual nyiŋ nath naŋ ŋɔak ti ci tɔ̱ nyiŋ ku. Inɔ. Ca ji̱ na kɛ dueer ti dɔ̱ ca raan dee ca yɛ yio̱w ti ŋuan. Dueer mi dɔ̱ dee lon sijin dee gua̱n tekɛ sijin bi sijin lo̱ yieen raan bi wä ka̱n duŋ ran. Bi kulɛ ka̱n la duŋni bi raan yio̱w wer kɛ ji̱n ɛ criminal. So ji̱n cuar. Kɛ nyiŋ maktab dee aŋun la Farjak mi dee wä la duɔɔr dee wä livelihood Farjak ŋu mi te duɔɔr bi nyiŋ Farjak bi kɛ ka̱n kuulɛ la dhɔru. Ku nɛy tin dee ka̱m bi kuulɛ cuuc. La nɛy tin bä kumɛ ko kɛ wä ni kɛ ji̱kiɛn bi ji̱kiɛn bin cuuc bi kɛ ka̱n la nyiŋku. So ji̱n cuar. Ji̱n cuar. Kɛ nɛy tɔ̱ kɛ useless thim bi kɛn luaŋ na ko ci kɛn na bi luaŋ ci kɛn la riet in lar jɔw in kua lar na kɛ rumdiɛn kɛ kumɛ dɔ̱diɛn ti nhiam. Ram mɔ ɛ kubri mi lɛt ci kubri mi weak. Dee na pɛn thin ci na dee jal thin mi ŋa̱c ɛ kubri luɛk i̱ thɔr biɛl dee jal. Ɛ kubri luɛk luɛk. Ci kɛn cuɔ̱ŋ refugee ci kɛn mi luɔ̱ŋ kɛ wä bi kɛ represent kä kum Ethiopia. Ɛ jɛn ku yɛn lɛ nɛn kua refugee lɛ näk ɛ bär ci kɛn luɔ̱ŋ. Ku ɛ näk bär ɛmɛn tämɛ duŋ ɛ nɛy ti very strong dee raan wä ni ka Addis Ababa dee wä lat ɛn wä kɔn ci nɛy ti riɛk ɛ Gambel. La Nuɔɔr Gambɛl tin citizen yieth kɛ bɛr kiɛn lɛl nɛy lɛ wi̱i̱ a nakä ni kɛm ni kä kɔn Nuɔɔr kɛl kä kɔn ji̱ South Sudan. So mi ci jɛn mi lo̱k bɛr nɛy kä region Gambɛl ba nɛy naŋ region dɔ̱diɛn kä Ethiopia ba wä te thi̱n. Otherwise kum federal a guic gɔaa kɛ mi lɛ rɔɔd. So dee kum da serious dee wi̱i̱ a rial ram wa näk dee duɔm mi kam dup ni mi dɔ̱ ci di jiɛn jal mi thil information kä ara. Ci wä ca iwä näk kä Gambɛl gua ko̱r ci wä jɛ wi̱ni ki ŋa̱t dee, but ca raan dee näk jiɛ kɛm bɛ kɛn ya guan jɛk. Köökɛ cuäär kɛn kɛm chairman most of them. Ci kɛn ɛ report nɔ. Inɔ pek kɛ ɣöö lar kɛn ɛ ca na nɛ guamɛ bikɛ rɔ rit köö i̱ raan lat ɛ bum bɛ coordinator thiec mɛ kui̱ yɛn la mɛ la ram a nak kɛ lɛm mɛ ci yɛn bi ba. Dualɛ köö ŋɛɛ jɛ cuɛr kuäl kɛn buɔ̱ny kɛɛl dɔ̱ɔ̱dɛ buɔ̱ny ɛ kal piny ɛ ji̱n cuɛr dee woc. Kä nɛy tɔ̱ kɛ useless. Nɛy ti kɔ̱kiɛn kä useless group kɛ politician ti kui̱c luɔt politic. Special politician di kul dɔrɛ mɔ la Nuɔr wä. Nak na ja̱a̱ŋ. Ba bin jiök guamɛ cia ti thi̱n näk ni Nuɔr in ci wä ka̱a̱c ɣöö na kä mɛ gaat tiɛn cia ti thi̱n ɛ politic. Yɛn kööti yɛn kä party a ji̱ liɛp ni party dan cɛ kɛl i̱ kuäär bin ba ka̱m yɛn. Wä na mi lat kɛ ŋɔak ni nhiamdiɛn ɛ ca election lɛ lɛl tämɛ ba election lat ni ti a lath kä election ɛ Nyandɛŋ kɛnɛ Salva Kiir kä Adut. Ɛ kɛn dɔ̱dee cuɔ̱ŋ tɔ̱ tämɛ thiak mi Kiir li̱w bia Adut bikɛ rɔ cuŋ kɛn Nyandɛŋ Adut Kiir Mayardit. I̱ jɛn election ɛ a rial kɛn ɔ ɛ ŋäc kɛnɛ kä ŋot ɛ bä ɣɔc lɔcdiɛn bi nɛ i̱ dɔ̱dee kuäär jɛk. Kua nɛ kɛl thuk ɛ näk i̱ kua i̱ rɔm piny thilɛ rɛk ɛ politic ɛn ɛmɛ te ram kä party ni kä nak ɛmɛ gaat. So kɛnɛ tɔ̱ kui̱ kɛ luɔt politic ɛ politic ɛ ŋu ko̱ mi ɛ politic dee kɛn thiec mi ŋäc kɛn luɔt politic ɛ ca na dee näk mɛ gaat bɛ kɛn thil mi lat kɛn. Dee kɛn lar ko̱ politic ɛ la source dɛ. Ɛn kɛ na ko̱ go̱r kɛn tëër kɛn ni citizen ni. Kɔn mi kɔn wä ko̱ kɔn dee ci kɔn rebel citizen ɛn ɛ ɣal daa ca kɛn. Banɛ jiöni ni tet kiɛn mɛc ji̱ wec tin yiëëth kɔn. Banɛ citizen ni jiö nyuɔr bikɛ nyuur kɛ gaat kɛ mɛn kɛ ram mi thil tetdɛ mac mi ram mi jäl ba mi civilian bɛ nyuur. Thil banɛ lat bikɛ lɔ duɔth safely banɛ go̱r guɛth in te dec mi thin. Ki dee ka iwä jiö yɛn ɛ ko political ŋa̱t conflict ki war. La ba rɔ a wuɔc wi̱c dee kɛn ka jiö war wi̱c gua thil gaat thin banɛ wä rom jiɛ da̱a̱ kɔn wun kä rɔ. Bi ci rom ni wun ti yieth la dec ni. Ram mi civil mi ci ma dec a nyuur kɛn mɛn kɛɛl wi̱c thil ram bi gueer. Mi kɛ politician ti thɔk lon ɛ politic dee ran yu tekɛ party dee ŋi̱i̱c jɛ go̱r ni party a iwä puc ni wä ba mi canɛ dak bi kɔn cu wä kuäär kɛ. Nakä na nakä gaat. La ti ja̱a̱ŋ ko na nɛy tɔ power, population den kua reduce forever. Jɛn kua nɛ gaat ko gaat kɛ future population. Inɔ. Ŋot kɛ kɛn ɛ politic. Tekɛ thi̱n bä kuran party support cɛ nɛn gua̱a̱ mɛn wut in di̱i̱t in ci yɔ̱ŋ kɛ daar. Mɛn cial ci bi rɔɔn. Kueth na cɔl na ni jiay ŋɔɔr. Ɛn ca moc kɛ yio̱w ɛn in ti lɛl pay bɛt. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti bɛc bɛc. Kɛn guɔrɔm ti tɔ̱tɔ̱ thil mi bi kɛn luäk na politician tha̱a̱ŋdiɛn ka Gambel. Kɛ kɛn useless group. Cikɛ rɔ mat kɛ bɛr. I̱ kɛn kɛ politician. Ba wee mi nak dämuɔr gua wi̱i̱ mi lut ni thi̱n wi̱i̱ na lɔ mi ŋak i̱ jɛn näk raan. Ŋak i̱ jɛn lo̱k malɔ ram mi ku thuɔk lɔ lat ŋak jɛ lɛn ɛmɛ nɛm. Kä ca näk ni puɔ̱ny dämuɔr i̱ ji̱n politician wi̱i̱ go̱r kɔm. Inɔ kɔm. Dee dämuɔr leny kɔm ɛ temporary kɛ material. Ku ɛ duɔ̱ɔ̱r ni jɛn ci life. Dämuɔr ti yɛn kɛɛl ɛn ɛ gua̱a̱th cäŋ ci duɔ̱ɔ̱r bɛc ɛlɔ̱ŋ bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ dɔ̱ dämuɔr di luäk gua̱a̱th bɛc bɛc. But kɔm ɛ gua̱a̱th tɔt ba i̱ kɔl piny bi jiɛn thi̱n. So di tëk dämuɔr di jiɛn ba dämuɔr nä kur lɔ kur dämuɔr kur tëk dɛ lɔ jay ko ba i̱ moc ɛ kɔm kɔm mi la duundu bä. Ka̱n kɛ kɔm ni nhiamdiɛn ɛ bɛr kɔm ti la nyiŋkiɛn ba kulɛ wä ka̱m kɛ bɛr kɛ wä ŋak raan nak kɛ ba kulɛ exchange kɛ kɔm ni. Kɛ kɛn kɛ politician kɛ wa nyiŋkiɛn lat ɛ bɛr gɔl kɛ politic ɛ unity. Wä biar moc kɛ group mi cia unite cia secret ni kun cia keep bum kɛ tet so biar defend in good way kɛ one way kɛ one word so bi yɛn kula strong politically. Politic ci ɣä jiɛ ram ɛ jal ɛ jiɛ ram ɛ lak ɣɔk la yaŋ wi̱i̱ a lak lak dɔmi wä dee tɔɔrɔ. Mi cia lɛl nɔnɔ jɛ jɔy cia thil ci yɛn politician kɛ yɛn useless group. Kɛ wä cia politic cia lɔŋ. Jɔy cɛ wä kä wä gɔany ŋɔak bɔ cia gɔny kui̱dun nɛy tin kui̱ ilɛ yurä kä dee kula electoral ŋa̱t dee kula nɛy tin dee kula vote tin dee kula vote. Tin dee tekɛ kanɛ tin dee yurä ɛ guiy. Bi kulɛ jaak thuɔ̱k kɛ näk kuakä displace raan. Kä thɔɔl ɣä wi̱i̱ go̱o̱c nhiam thɔ̱ŋ mi kä ji̱n ɛ ji̱n politician. Ca politic kɛn lɛl ɛ lom kä wä bi wä ŋak mi jiak. Gɔaa ni ɣän. Inɔ kɛn wä ba i̱ kulɛ kuc yɛn nɛn kun kua separation kua lat jur bɛ i̱ jiök yɛn ji̱n ŋak gɔaa i̱ ji̱n ŋak gɔaa i̱ ku ram lɔ lath gua̱a̱dɛ. Bɛ ram min gɔaa ni kulɛ gɔaa ni jɛn dee kulɛ luäk bɛ lat ram mi jɛn jiɛk ɔ ba kulɛ näk da̱a̱run. Ki ba moc kɛ duɔ̱ɔ̱m cɛ bi jek mɛn gɔaa dee fit kɛ jɛ mi la kɔm. Kɛ lo̱k jur ɔmɔ ɣöö bia bɛ gua̱a̱dun lat. So kɛn ɛ tɔ̱ kɛn ɛ politician kɛ useless group kɛ ku kɛl ja̱ŋ na ja̱ nak kä ci kɛn gɔny luaŋ. Ci kɛn game politic kɛn luaŋ kɛ thil kɛ unity kɛ daar. Go̱o̱r ram rɔɔdɛ kɛ dar ram go̱o̱r mɛn go̱o̱r ɛ la dundi. Ram mi kɔc lɔcdɛ cɛ diɛɛr köö ka̱n kɛ kuäär ɛ däman köö ŋɛɛ jɛ mi cak a däman köö jɛn go̱o̱r ni protection go̱o̱r ram bi gaŋ bɛ cu lɛt bɛ rɔw lɛt ɛ rɔaadɛ. Inɔ ram mi go̱o̱r duɔɔr la bɛ duɔɔr yu lɛt ɛ ɛn bian ɛmɛ nɛn ɛmɔ ɛ dar. Go̱o̱r ni bɛ kuak ɛ ti bɛ wä ka̱n bɛ ben ŋa̱r ŋa̱r ci kuäär köö kuäär ɛ kädɛm. Köö ji̱n kädɛm na gak na ji̱n ciaŋ bi duɔɔr tuɔɔk wɛr ba i̱ ben ker gua̱a̱r tɔ̱ i̱ do̱ ben i̱ ci nɛmɛ tɛn i̱ bi wä thi̱n. Lat mi bec bec duni ɣöö ku la gɔaa kä Africa köö ca jek ala duɔɔp cuäär mi wa kual ŋɔak nyiŋ public. Ba ku rɔ yuth jɛ nhɔak jɛ mɔ duŋ lat jɛ lat Western world mɛn tɛ ci Africa ni dee nhɔak köö Africa ni kɛ liz lo̱k kɛn lat. Mi lɛt i̱ gua̱a̱r mɛ cäŋ dɛɛr. Nhɔk kɛn köö ŋäc kɛn bi wä kual bi nyiŋ nath bi wä kual so kɛn ɛ tɔ̱ kɛ cuäär bä kɛ useless group. Nɔnɔ. Agenda rɛwdɛ nɔmɔ. Agenda ni dee ben thi̱n la agenda ni diɔ̱ɔ̱kdiɛn guudiɛn. Kɛ tin latkɛ kä mɛ latkɛ kui̱ Nasir. Ala Nasir ca kɔn lat cɛŋ i̱ mëë bä jɛ kɔp dollar kuäärä mëë thaar. Ɛn ɣöö Nasir dee ŋa̱t dee nööŋ thi̱n headquarter duŋ Malakal. Ala yɛn kɔn nuɔɔrä duni ɣöö ruac. Cɛ kɔn ruac mi ba kɔn kual lɔni la history. So thil nɛy ti bi la lät. Ala mɛn go̱o̱r kɛ la̱t kɛ ɣä nuɔɔrä. Duŋ ɛn ki duŋ la kɔn ruac kɛ ruac nɛn tɔt ti ci ŋa̱c ti ci ŋic ti. So ti ti dee kɔn kɛ mal lɛl kɛn kɛ ni a wuɔth. Kɛ ɣöö ti ti ala stage a bi kɛn cop ni cäŋ kɛl i̱ kɔn bi wä luaŋ. Kɛ wuɔc thi̱n bɛ wi̱i̱ a wuɔc bec bec ɛ cäŋ ci kɔn kɔm jek bä. Bi kɔn thil cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn kɛ wuɔc. Nɛ mɛ jɛn ci köö ba mun mac ɛn ɛ la̱t kɛ mɛ. Mɛn go̱r köö ba Nasir ba bɛ lɛl la state kɛ jɛ Nasir. Ɛ jɛ la greater kä county ni kɔn da̱ŋ ŋuan kɔn ji̱ kɛny. Mi ca wee Nasir bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä te Maiwut thi̱n kɛnɛ Loŋ Cuk kɛ Wulaŋ. Kɛn kual cɔl ɔ Nasir kɛ ɣöö mëëdan bäkɛ raar kɛn greater Nasir. Mi nyuɔ̱n ɣöö mi ca Nasir mi wa lɛ la ɛ jɛ la headquarter. Cɛ mɛ no̱o̱ŋ dho̱o̱l Dɛŋ Gɛɛr yɔ̱ŋ ka̱a̱ŋ mɛ no̱o̱ŋ ɛ headquarter kä ŋa̱t mɛ cuarɛ mɛ no̱o̱ŋ ɛ headquarter kä dhɔran. Ɛ jɛn ɣöö banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö mɔn kɔn la county ni kɔn daan diɔ̱k. Ci ka county ni nɛn diaal. Ɛn raan ti cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee lɛt thi̱n. Ɛn raan ti cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee cieŋ thi̱n kɛ ɣöö ca bɛ cua jɛ la state. So bɛ cu jɔɔc dee cayni ca dee wä lar ɛ kɛ ɣöö tekɛ Maiwut. Tekɛ lɛn thi̱n. Bi tɛɛt bikɛ te cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee tekɛ Maiwut dee tekɛ Loŋ Cuk. Inɔ. Bi ja̱a̱ŋ ŋɔk bikɛ te cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee tekɛ Maiwut dee tekɛ Loŋ Cuk dee tekɛ Ulaŋ dee tekɛ Puɔ̱ny Nathir. Kɛ ca headquarter ya nööŋ gɛkɛ. So mun nuɔrä bɛ cu lɛ la ba liɔm juɔrä bi wä mi ɣönh kɛ thiäkɛ bi rɔ bin thiäkɛ jɛ. Run ku kɔl wä kɔn cien tɛ pal jɛ tha̱a̱ŋ na liŋ a nɛy ti dɔ̱r cɔl nuɔr wee liŋ na a lat kɛ ban yiëë kɔn jɛ ciɛŋ kɛl ba lɛ wä lat ram mɛ. Mi wä ran wä kuäärä dɔ̱ ba lɛ wä gɛr tha̱a̱ŋ na dɔ̱ tin ŋäc jɛ nɛ mɛ mi jiɛk. Mi kɛn i̱ kulɛ gɛr ji̱n ba kulɛ wä gɛr ŋa kɛ ba document kɛ sign. Run wa wee wa gɛr ba wee canɛ corruption lat. Mi wä kɔn i̱ tɔ̱ ɣöth kɛ buɔ̱m ba wee can na genocide kɔn tɔ̱ thɔl kɔn go̱o̱ny. So guam mɔ mi ci jɔɔc ci kua headquarter inɛ diaal ku lɛl thi̱n cɛ ku ben thia̱a̱ŋ kɛ kɛn juɔɔr diaal ɛ lat yɛ. Ci pal loc duɔth jɔk, pal loc cɛ ku thuŋ duɔth ni ja̱a̱n ni ji̱ ja̱a̱n ŋɔk bi ja̱a̱n ŋɔk bi ɣöth ni kɛ Loŋ Cuk bi pal loc duɔth jɔɔdiɛn. Duɔth pal loc ji̱ ja̱a̱n ŋɔk ca mundiɛn. Kä pal lo̱c jɛn te ja̱th thi̱n. Mɛn kualɛ go̱rɛ kula riɛk. Ala headquarter ca nööŋ gua̱a̱ baŋ go̱rɛ ni ba gua̱a̱ jiɛth kɛ ba bɛl juɔ̱ɔ̱r tɔ bikɛ ben nhiam kɛ cɛn kɛl mi wee jɔɔc wä kɔn ro̱l nath wä kɔn wä ka̱m raar kɛ ro̱l nath ikɛn ɛ ŋa̱c. Dee wä ben ŋɔaŋ ba ka̱m raar mi ya ro̱l nath ka̱m raar ba te rɔ dee kulɛ ben ŋuɔk cɛn kɛl mɛ tɔ mɔni. Dee ben ŋuɔk kä ɛ mɛp ja̱a̱ni dee jath ɛ duɔth kui̱ mi dee ben ŋuɔk ni kɔn thok yiër la te kɔn yiër kɔn ji̱ kɛc. Kua̱m can ŋuɔk kul lat. Jɛn lat kɛ jɛn lec gɛr al ŋa̱t. Wut i̱ cɔal ŋa̱t mɛ dɔlɔr jɛ kɔ dɔlɔr kɛ jɛn kual nhɔk ɛ ja̱a̱ŋ ni wä ba lat. Kɛ kɔn kä ja̱a̱ŋ cер kɔn kɛ jiök. Thil ram dee cɔw ka̱n i̱ cam kɛ kuɔ jiök la ka̱m ri̱ŋ rac kiɛ ri̱ŋ ya̱a̱ŋ kuɔ la ka̱m jiök bɛ ku la cam muɔth i̱ cua jiök la ka̱m ni i̱ cua jɛn i̱ kɔn te kɔn nuɔrä kɛ ɛn tam ku kɔn yiëth ŋa̱t mɛ cär kɔn kɛ jiök kä ja̱a̱ŋ dee nhɔk ba headquarter mi te development lat ni ɛ puc i̱ ca go̱r in cam mɔ dee headquarter dee nööŋ ba wä lat kä Nasir dee kulɛ nhɔk di. Kä ji̱ Nasir bä kä nɛy tin ci cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn cɛ jɔɔc ci kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn mal ŋic ci yiëth ɛlɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ nyiir ja̱a̱ŋ kɛ lɔ̱ŋ. Ŋu dee nhök ba nööŋ mi gɔaa kä ɣän headquarter mi la state ba university la̱thi̱n kä state la te university ba university ni la̱thi̱n ba duer wal in di̱i̱t in lun Upper Nile ba la̱thi̱n. So tɔ̱tɔ̱ kɛ diaal ba infrastructure di̱t ba la̱t ba kɛ la̱t ba Nasir ba di̱r ba moc kɛ canal ti jäl kɛ pi̱w kɛ canal ti jäl kɛ pi̱w bi Nasir bɛ kööt ɣak bɛ gɔaa. Dee la̱t kä gua̱a̱th mi ŋa̱ckɛ i̱ mun na ji̱kɛ. Lat jɛ köö bi ja̱th bi kul dɔk jɔk. Bi gua̱a̱th ja̱th kɛ dɔk jɔk cieŋ kɛl i̱ kɔn lɔ ɣɔn ɛn ɣöö dee kɔn ka̱c raar kä ja̱a̱ŋ mi ciaŋ wä ŋɔaŋ nhiam. Bi gua̱a̱th ja̱th ba yɛ ŋuɔk kui̱ mi köö bɛ te nɛy ti bi tekɛ kɛ wi̱i̱ bikɛ wi̱i̱ lat kɛ ja̱a̱ŋ bikɛ wi̱i̱ luɔc thi̱n bikɛ ben kä ni ji̱ cieŋ thɔ̱ɔ̱c ni tɔ̱n kɛn tha̱a̱ŋ ji̱ cieŋ kä yɔm. Bi ŋa̱t ni mi bɛ dɔth. Irun wa wee daak mun ba lan inyɔ ba wee kä kua ke ŋuɔ guamɛ bi jath bi dɔth kɛ. Ala jaŋ lɛ ni ta̱a̱ ilat kɛ jalap. Ku jalap rɛy rɛy ca bi rɛt South Sudan rɛy mi jiɛk cɛ kɔn giŋ alɔŋ. Cɛ kɔn giŋ alɔŋ. So jɛ lat lɛ ja̱a̱ŋ. Inɔnɔ. Cua pär wi̱i̱. Ɛn ɣöö Nasir mi nööŋ jɛ guamɛ yɛn ka̱n tin da̱ŋ ŋuan bia dhil ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö go̱r kɛ nööŋ mɔc ɛ kɔn kɛ riɛk in di̱i̱t. Ka̱n ni lɛɛndan kɛ cäŋ. Malakal thilɛ mi jiɛk kä daa headquarter kä jɛn ti dɛɛr ɔ ti dɛɛr kä ja̱a̱ŋ ŋɔk kä kɔn. Kä ti tɛɛt bä ti dɛɛr kä tɛɛt bä kä jɛn thiek tɛɛt kɛ thiek ja̱a̱ŋ ŋɔk ɛ thiek kɔn kɛ kɔn ji̱ kɛny. So jɛn gua̱a̱n ɛ jɛn la thiek cɛ jɛ jɛn gua̱a̱n la center dee ti dee state dee bɛ lɛl gɛɛkä. Cäŋ ni Gambɛl tɛ dee ɣöth naŋ jɛ Pagak. Kua dee ɣöth Burɛ Biɛy kua dee naŋ ka Akobo Tiɛt Guɔ̱ɔ̱r. Cɛ dee tuɔɔk kɛ dee Majaŋ gɛrɛ nan. Kä dee ŋa̱t dee kuɔm ni kɛn ɛ Opo dee kɛ nan kɛ jɛ. So lath jɛ guam kɛ bɛ kula rom bi thiek nɛ dial thiek kɛ kuɔm ni thiek kɛ Opo thiek kɛ Majaŋ gɛrɛ thiek kɛ Nuɔrɛ kɛn bar. Jɛn dar. Inɔ. Nɛmɛ ɛ mi jiɛk. Ɛ mi jiɛk jiɛn kuay lar jɛ kɛnɛ kɔn ti. Ɛn lɛl ɛn la car. Na diɛw jɛ ca kä moc kɛ chemical mi cikɛ kuön. Ɛn wut yal jaŋ mi cɛ wi̱i̱ diaal cɛ kɛ jäl kɛ go̱r ɔ dee duɔr go̱r mi dee nuɔr bath kuc. Nɛy ti rɛc ɛmɔ diɛɛr cɛ kɛ luɛŋ kɛ chemical cɛ kɛ moc kɛ mi luɛŋ kɛ mi bikɛ yic la bi kɛnɛ ŋa̱t bi kɛnɛ dɔr. Ci kɛn tin lat kɛ kɛ tin lat kɛ kumɛ ci kɛn ka̱n la ci kɛn kɛ guic. Kä ci kɛn kɛ car. So diɛ ca moc mi ŋi̱th yɛn cɛ yar. Kä ɣän ti ca lat in tɛt ti ca nyuɔth cikɛ ti dee raan ŋuɔt bit. Ram mi pɛl mi ruac nhiam nath a kuäär. Cɛ kuäär in dit ku te Juba kä kɔn. Kɛ ti jiɛk. Ba na diɛ jɛ ca kɛ luɛŋ ca moc ɛ chemical kä ti ŋuan tekɛ thi̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cop. Tiɛt ni mëë moc China na kɛ chemical mi cu lɛl kɛn diaal ci kɛn ca̱a̱t kɛn diaal. Inɔ dap na la China cɛ kɛ deform. So dee duɔr gɔr bä mi dee a chemical mi dee ŋi̱n nath ji̱ dee lap kä China kɛn dee luaŋ kɛ duel wal. Dee kɛ luaŋ kɛ duk ti ŋuan dee jaŋ wä gua̱a̱n guic jɛ la na wä thi̱n dee raan la thi̱n mi luaŋ kɛ. So dee ŋi̱th in cu jiɛk dee jɛn ku dee kulɛ riɛt nɔmɔ wɛɛk ɛ kɔmni kä wa mi nak nɛɛkiɛn mɛ gaat cikɛ rit bit kɛ lik. But banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nɛ mɛ kɔn ji̱ käny mi bumbum go̱o̱r ruac mi gɔaa cuanɛ a bal nɛ kɛ waŋdan riɛk. Ko mun gan kɔn mun bia do̱raar mɛ cɛŋ kel. So ci kɔn bi nhɔk ni ɣöö ba naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋa̱t ɛ gɔaa ni ɣöö kɛ naŋ ɛ ko̱r mi luɔ̱ŋ kɛn. Nɔmɔ jɛn di lat imɔ walɛ ni bia te mal, bye bye.